Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Panopa mtundu wa Malawi ndalensa mena kutibvera kuti ndili ndi maripoti atatu amene ali ku pa desk panga ndikuyang'ana popano. Ripoti yoyamba imene ndinayo ndi imene inachokera ku Germany, zathu ufufuza za ndege ku Germany amene amati BFU. Imene yoyamba i interim report. Interim report imeneyo ili desk panga ni kuifufuza ndi kuyang'ana. Yachiwiri ndi imene ili pa desk panga ndi kuiwerenga pompano i report ya Commission of Inquiry. Imene inquiry imene anakhazikitsa His Excellency Dr. Lazarus Chakwera kani ya ndege imene kuti ifufuzidwe Malawi konkuno. Imene yuso report ndinayo ndi kuiwerenga. Yachitatu ndipesane kinobino pamene. Yachitatu ndi report yaikulu kwambiri imene ninganene kuti ndi final report ya anthu of Germany BFU. Imene ndikuyang'anaso maripoti wasewa atatu ali m'manja mwanga ndikuwayang'ana ndayamba kali kuwawerenga. Ndinene kuti panopa ndili pa report ya number 2 yoyambirira ndayimaliza. Panopa imene ndikuwerenga ndi report ya Commission of Inquiry imene anakhazikitsa a president. Ndikamaliza imeneyo ndiwerenga final report ya ku Germany. Ndikawerenga zonsezo ndipereka report kwa president azikolino Professor Arthur Peter Mutharika komanso ndi ma recommendations amene ndikhale nawo pazimene ndawerenga pazimene ndaona mene ineyo ndafufuzira. Ndinenenso kuti maripoti awiri oyambirira mene yoyambirira ndiyo malizira akuoneka kuti pafunika technical advice, technical assistance. Chifukwa zina zimene zikukambidwa menemo ineyo singakhale ndi ukadaulo omvetsetsa kuti chimene chikuyafutira ndi hapa tichani. Koma zimenezo ndikaziganizira bwinobwino mwina ndi pemphaso ena kuti angatithandize ndisanapite kwa president kuzifotokozera bwinobwino za technicals. Zikwambia chabwino tisana unikire kuti mwapeza zotani mwina maripoti ena ndienawo timafuna tingodziwa inu kupatulapo kukhala Minister of Justice munakhalapo Attorney General tingonena kuti ndinu lawyer ndithu mumadziwa nkhani za malamulo. Timafuna tidziwe kuti what legal or moral grounds would justify a fresh probe. Chimene chingapangitse kuti pachitikenso kafukufuku wina ndi chani? Pali zithu ziwiri kapena zitatu. Choyamba ndichoti ngati mmene mwamvesesa bwinobwino ndimamvera bwinobwino lomwe zimene ayayankhula mama wawo muno pa program ino Honorable Felix Njawala. Komanso ngati mnamvera bwinobwino mu parliament muja mmene nkhani inayambira ikuoneka kuti mbali zonse ziwiri ya kuboma ya ku opposition mwinaso ndi ma stakeholders ena onse akukamba ati akugwirizana chimodzi choti nkhani tioneso kachiwiri. So zimene zonse zikuoneka sizachilendo kwenikweni chifukwa mukamva mutamvera bwinobwino ngati munamvera mu parliament muja atayankhula Honorable Patricia Kaliati MP ndi Honorable Njawala MP anazayankhirapo Honorable Eisenhower MP amene ndi ya MP aphungu aku nyumba ya malamulo ku mbali ya Susa ya Malawi Congress Party. Iwonso anasindika mu parliament muja namvera bwinobwino ine anasindika kuti iwonso ngati MCP nawonso ali ndi chidwi kuti nkhani iyi iunikidwenso kachiwiri kuti nawonso
mwina angaziwe chenicheni chinachika ndi chani. Zimene zimachokera kwa Honorable Mgaga aku MCP. Ndeno tikati tifuze za moral ground chimene chikupangisa kwambiri kuti tifufuzenso kachiwiri chikhala chichani. Sili kuti akuyambisa ndi president kapena ndiyambise ndine, koma zikuoneka kuti mtundu wonse wa Malawi wakungana pamodzi kuti ngozi imeneyi ndi mmene zinachitikira mu Juni 2024 muja mwina zina ndi zina Amalawi sakupesa akufuna sisi bwinobwino. Nde ineyo sindifuna kuti ndipitirire kuposa pamenepo, koma ngati nduna imene ikuyang'ana za maripoti amenewo mene anditumira a president mundipase mpata ndiyang'ane bwinobwino. Si kuti ndikhala persuaded kapena kukakamizidwa ndi zimene zikufunika mu parliament kapena kukakamizidwa ndi zimene anthu akufuna. Ineyo ndikuyisa ntchito professional yanga ngati lawyer kuti ndiyang'ane kuti ali chifukwa chenicheni choti nkhani ifufuzidwe kachiwiri kapena palibe chifukwa choti ifufuzidwe kachiwiri. Zimenezo ndikamaliza kuwerenga maripoti ipereka recommendation imene kwa president. Ndizo zonse ndimva kuchokera kwa president, koma ndikuvomereza ndikugwirizana nazo kuti anthu ambiri akufuna kuti nkhani ifufuzidwe kachiwiri. Pakamachitika zinthu zoterezi pamakhala nthawi imene munthu umatha kuzipatsa. Ndikukhulupirira zokuti ofesi yanunso mwazipatsa nthawi kuti ndalandira maripoti apa, pakamafika tsiku lakuti ndikhale nditamaliza kuchita izi, ndipo tsiku lakuti ndikuzipatsa nthawi kuti zinthu zitayenda bwino tisachite motere. Tikapitanso ku bwalo la milandu amatero kuti mulandu ndi mmene tapangira plan mwina zina zitha kumabwera mkatimo, koma mmene tapangira plan tiyamba kuumva pano mboni ziyenda motere, pakamafika tsiku lakuti tizakhala titamaliza. Inu mwapanga plan kuti izi mukhala mutamaliza liti kuunikira maripoti osewa ndi kupereka ma recommendations kwa president? Plan yanga yoyambirira ndisanaone depth kapena kukula kwa maripoti awawa. Ndinazipanga kuti ndinazipasa plan kuti maripoti akakofika pa desk panga Ministry of Justice isaduse 7 days ndikamaliza kuunguza ndikupereka recommendation kwa president. Ndeno mmene timamaliza parliament lachisanu latali maripoti anafika pa desk panga. Ndekuti 7 days imeneyo imene nazipasa poyamba ikadali mkati mwina ita Thursday kapena Friday ubwerayi. Koma mmene ndanenera poyamba bacha zimene ndikuwerenga osafuna kulowa mu details kapena mukati mwa maripoti yo, zimene ndikuwerenga zikundipasa chithunzi choti mwina ineso ngati nduna ndifunaso mwina ukadaulo wina makamaka pa maripoti aku Germany awiriwa. Yaku Malawi palibe zoti mwina ningafuseso ukadaulo wina, koma maripoti aku Germany awiriwa ndikamalowa mkati maripoti amene ndikumawerenga pali zinthu zina zoti maganizo mwanga ndikuganiza kuti mwina ikufuna kuti anthu ena akaswiri pa za ndege makamaka ngozi ya ndege nawonso atithandize, chifukwa sindikufuna kuti ndipange mislead a president aziko lino kapena ndiwapitise kunjira yolakwika akamapanga decision yoti tipangaso kafukufuku kapena ayi. Ndeno muniversity pamenepo nde ikafika 7 days ikamatha ngati zachitike zoti mwina ndikufunaso mwina masiku tiwiri titatu pasogolopo zisakhale zoti zosadabwisa ku mtundu wa Malawi, koma ndikusimikiza mwina ndilonjeze kuti 7 days ikamatha ndikhala kuti ndamaliza kuwerenga. Ngati pali pofuna kuti ena alowererepo andithandize ineyo ndisapite kwa president ndipanga decide ndikamapita kumapeto kwa sabata ino chakuchisanu kapena lachisanu imene tikubwerayo. Innocent ndikukhulupirira zokuti uli ndi china chokuti ulankhule kapena wafunse a minister, koma
tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.